Aleksandr Puşkinin ev muzeyindä sergidä muzeyin fondundan unikal eksponatlar gösterilecek. Ekspoziţiya salasında enidän grek revolüţiya geroyların miniatüra portretleri koyulacek, angılarını resimci Negreanu hazırladı. Одним из знаменательных событий это было греческое восстание, которое началось в Запрудской Молдове. Önemli bir olay grek kalkıntısı Zaprut Moldovasında başlanıldı. Kalkıntının pay alannarın çoyu grek yaşayannarı, angıları osmannardan Prut derinin sol tarafına kaçardılar. Преследования на левый берег Прута, находились в Кишинёве. Serginin pay alannarı Puşkinin elindän yazılı şiirini göräbileceklär, angısı 1821-ci yılda yazıldı. Önemli bir er kaplêêr eski gravüralar arhivdan Liprandi, Türkiye monetaları, angıları 18-ci asirdä kullanılardı, hem başka meraklı istoriya işleri. Это всё получается очень интересно и насыщенно. Bu meraklı hem istoriya uurunda paalı işlär. Bunu annadêrız, tanıştırêrız. Teklif ederiz hepsi insannarı, angılarında olabilecek informaţiyayı muzeograflardan annamaa. Ayırı vitrina 18-ci, 19-cu asirlerin evelki silahlara adalı. Var nasıl mason atributikasının eksponatlarınnan da tanışmaa.